Alléluia, alléluia. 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 Azul fell-awen, lbaraka n Yillu Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Semmḥet-aɣ kan ɣef retard-agi de 3 minutes, 4 minutes. Aslama-nwen akk aytmaten taysetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi, i wid ad d-ikecmen. Lbaraka Umeɣlal Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Tilelli, sslam n Lmasiḥ fell-am a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Azul a Tilelli. Muḥend Ḥaydu, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Saɛid Sinawi, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Donc, ma yella tsellem-d bien, ma yella ulac asxerxec neɣ ur yexṣir ara le son, yelha ad ɣ-d-txedmem signe ma tsellem-d bien. Azul Saɛdiya si Mɛatqa, azul a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ɛeslama-nwen akk i wid i d-ikecmen. Aql-aɣ sur deux plateformes, bien sûr, aql-aɣ sur YouTube, aql-aɣ sur Facebook. Vie Nouvelle. Ma tsellem-d yelha, ad ɣ-d-txedmem signe, ad nvérifier kan ma yella le son yelha. Racid Ameqqran, Ṛebbi ad k-ibarek. Azul mon frère, Dieu vous bénisse, Nounours si Béjaïa. Le son apparemment qqaren-iyi très bien, sellen. Ɛaziz Behlul, azul fell-ak. Smaɛil Kissay, azul Smaɛil, ssarameɣ tgerrzem ula d keččini. Ɛeslama-inek. Camélia Arte, le son est parfait. Soyez bénis. Bonsoir, Malika, c'est Paris. Azul a weltma Malika. Azul mon frère Jack. Donc, Vie Nouvelle, on vous entend très bien de Marseille. Azul a weltma, neɣ Vie Nouvelle. Ɛisa Twalit, azul a gma Ɛisa, Ṛebbi ad k-ibarek. Oui, le son passe très bien, frère. Image qualité supérieure, son frère, net, net. Tanemmirt. Bonne adoration. Tanemmirt a gma. Idris, azul. Azul, que Dieu vous bénisse, Cabḥa. Daniel Hache, azul. Idir Mehrazi, azul, mon frère, que Dieu te bénisse. Vous aussi, ula d keččini ad k-ibarek Ṛebbi. Soyez bénis, mon frère. Rachid Ameqqran, 5 sur 5, le son. Donc, on est sur deux plateformes, Facebook et YouTube. Hayat Amayri, azul Hayat. Dda Musa, azul fell-ak. Gma Muḥend, azul a Dda Musa, Ṛebbi ad k-ibarek. Ssarameɣ bxir akk i tellam, kečč akked twacult-ik. Mhenna Yahu, azul fell-awen, d aḥmayan, aḥuddu, aḥunnu fell-awen, Ṛebbi ad k-ibarek ula d kečči. Zahwa Méditation, salut, azul a weltma, soyez bénis. Musa, kečč akked twacult-ik, slam Lmasiḥ ula d kečči. Laya ST, azul a la famille, azul. Azul a gma, Rebbi ad k-ibarek a Karim. Zehwa Méditation, slam Lmasiḥ fell-awen, slam ula Lmasiḥ ula i kemmini, a weltma. Karim Ḥanic, azul a gma, Rebbi ad k-ibarek. Slam Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, tanemmirt-nwen akk i wid i d-ikecmen. Akka, kra n lweqt ad nkumaṣi kan, ur nettɛeṭṭil ara, smeḥteɣ kan, nesɛa un petit retard de 3 minutes. Abrid Tala, azul. Rebbi ad kem-ibarek, neɣ ad k-ibarek a gma. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, sur YouTube et Facebook. Wid ur yesɛin ara Facebook, zemren ad ɣ-d-ḍefren sur YouTube. Sonia. Azul a weltma. Layla, azul a weltma. Nadia Arab, azul a gma, amek i tettilim, ça va? Merci, ṣaḥit a weltma Nadia, ad nettsellim aṭas fell-awen. Bxir akk i nella, nessaram akk bxir ula kenwi i tellam. Slim akk ɣef twacult-im, akk ɣef lwacul. Musa Ayt Wadi, ad nẓall fell-ak a Dda Musa, à la fin, akka nesɛa, bien sûr, ad neṭṭef akk les sujets de prière fell-awen. Wid yeḥwaǧen taẓallit, tzemrem ad ɣ-d-tarum si tura. Zahir n Ayt Sliman, azul fell-awen, aytmaten, lbaraka n Sidi Rebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Farida, azul a gma, Rebbi ad k-ibarek, soyez bénis. Sonia, azul, azul. Ad nkumaṣi aytmaten, taysetmatin, akka i wid akk i d-ikecmen akka di lewqat-agi, ɛeslama-nwen, Lyas Meɛtub, azul fell-awen. Salim Salamu Yis Yillu, azul, Ilis n Yillu, azul a gma, mon frère, Rebbi ad k-ibarek. Nadia, alḥemdullah. Akka nettsellim akk aṭas fell-awen. Wid yeḥwaǧen taẓallit, tzemrem ad ɣ-d-teǧǧem. Akka si tura nezmer ad nẓall fell-awen. Akka, axaṭer ass-agi c'est la journée n ccafaɛa d tẓallit. Akka ad nẓall akk ɣef aytmaten d taysetmatin i d-yulin, yeḥwaǧen. Zahwa, azul, azul a weltma, Rebbi ad kem-ibarek. Ɛemran, azul fell-awen, Rebbi ad ken-ibarek, ɛeslama-inek a gma. Rachel Esther, Rebbi ad kem-ibarek, lbaraka n Sidi Rebbi fell-am. Belɛid Ayt Ɛemmar, azul akk fell-awen, aṭas i d-ittarun waytmaten, ɛeslama-nwen akkit. Akka c'est la journée de prière et d'intercession. Ad nekcem akka s lewqat n leḥmadi, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. ثقة أتقدم أمام عرش النعمة، أسجد في محضرك، أعلن مجدا لاسمك. بثقة أتقدم أمام عرش النعمة، أسجد في محضرك، أعلن مجدا لاسمك. مجدا لاسمك، مجدا لاسمك، مجدا لاسمك، مجدا لاسمك. Lmalayka ṭul-inu, mact lḥamali turni. Haliluya, فسجد مرنما معها. اسمعوا الملائكة تعلن مجد الحمل ترني. هاليلويا، فسجد مرنما معها. هاليلويا، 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 هاليلويا. هاليلويا، هاليلويا، هاليلويا. هاليلويا. Oh, s lettkal, Sidi Ṛebbi, tameddit-agi ad nqerreb ar ɣur-k, a lɛerc n nniɛma-inek. Sidi Ṛebbi, tanemmirt. Ad nseǧǧed zdat-k, xaṭer tuklaleḍ a Ssid n ssyadi. Amek ur k-nettḥemmid ara? Amek ur k-nettcekkir ara? Imi d-terziḍ ɣer talsa, mi d-terziḍ ar ɣur-neɣ. S lettkal qerrben ar ɣur-k, zdat n lɛerc n nniɛma-inek, nseǧǧed di tiltin-inek, nesfugel tamannagt yisem-inek. S lettkal qerrben ar ɣur-k, zdat n lɛerc n nniɛma-inek, nseǧǧed di tiltin-inek, nesfugel tamannagt yisem-inek. Tamannagt yisem-inek. Tamannagt yisem-inek. Tamannagt yisem-inek. Tamannagt yisem-inek. Sella i lmalayka sfugulen tamannagt izimer, cennun Haliluya. Dɣa seǧǧdeɣ, cennuɣ akked-sen, selleɣ i lmalayka sfugulen tamannagt izimer, cennun Haliluya. Dɣa seǧǧdeɣ, cennuɣ akked-sen. Haliluya. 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 Halleluya, halleluya. Tamanagt izimer n Ṛebbi ɛlayen, akka yuklal leḥmadi, yuklal ccan, akka Sidi Ṛebbi d netta i d agellid igelliden, akka s leqder ara nqerreb ar ɣur-s, ad nseǧǧed zdat-s tameddit-agi, ad s-nawi akk ayen ifazen, ayen yelhan i Sidi Ṛebbi. Akka bɣiɣ di ccna-agi, bɣiɣ ad s-nsellem akka tirwiḥin-nneɣ, akka ad tsellem yiwen ccna sɣur Yelli Dassin, donc. Sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma ayen akk n rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma ayen akk n rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Di tudert-iw ad semḥeɣ, ad tt-fkeɣ d asfel yeddren. Ayen i mu cuddeɣ ad serrḥeɣ, ar ɣur-k wehhant wallen. Ul-iw ad ak-t-id-fkeɣ, kečč kan i yuklalen. Tura aql-iyi ferḥeɣ, imi ẓriɣ kečč i yi-iselken. Di tudert-iw ad semḥeɣ, ad tt-fkeɣ d asfel yeddren. Ayen i mu cuddeɣ ad serrḥeɣ, ar ɣur-k wehhant wallen. Ul-iw ad ak-t-id-fkeɣ, kečč kan i yuklalen. Tura aql-iyi ferḥeɣ, imi ẓriɣ kečč i yi-iselken. Sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma ayen akk n rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma ayen akk n rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. ara s-iniɣ? Ur sḥassifeɣ ɣef imawlan, d netsen fell-i ma tezzi. Ur ugadeɣ ma yella ɣer leḥbus ad iyi-yawi, ziɣ kečč i yi-d-iselken, ur ḥerweɣ wayen i d-yezzin. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Alléluia, alléluia. D yiwen ccna i nexdem, nɛawed-as akka, d yiwen ccna i xedmen tallit n Wagnun, nettsellim fell-asen aṭas, aṭas. Acki-t, d ccna i d-iqqaren, d ccna yelli Basin. Ad sellmeɣ akk ayen sɛiɣ akka, ɣef ddemma n Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-k Yasuɛ Lmasiḥ, d acu lfayda yesɛa umdan ma yesruḥ akk, akka yerbeḥ akk ddunit, meɛna truḥ terwiḥt-is, neɣ yesruḥ tarwiḥt-is. Akka, s tidet, ɣef ddemma n Lmasiḥ, yenna-k, meɛna win ara yesruḥen tarwiḥt-is, neɣ ad yeǧǧ baba-s, yemma-s, akk ad yesruḥ akk cci, neɣ kullec ad t-ixṣer ɣef lǧalt n Lmasiḥ, ad yerbeḥ kullec. Akka, d wagi, yenna-k, d acu lfayda yesɛa umdan ma yesruḥ tarwiḥt-is? Akka, nekkni ass-agi nekseb Yasuɛ Lmasiḥ, nekseb kulci. Bɣiɣ akka kra n tseddarin n wawal n Ṛebbi, ad nemyunkuraji, ad nɛeddi ɣer tẓallit, ad nẓall ɣef aytmaten d taysetmatin. Tameddit n wass-agi, yenna-k bɣiɣ ad d-ferqeɣ kra n tseddarin n wawal n Ṛebbi, semmaɣ-as aḥebber ɣef dderya. Tikwal nekkni nettḥebbir ɣef dderya-nneɣ, nseɛɛu akka aɣbel d acu ara yilin azekka. Personnellement, nekk akked tmeṭṭut-iw nettḥebbir fell-asen. Ulac amdan i yesɛan dderya ur yettḥebbir ara. Bien sûr, ad tḥebber, meɛna-ines ad tetqellqeḍ, ad tagadeḍ i wakken ad k-ffɣen afus, i wakken ad ten-yawi uɛdaw, i wakken cciṭan, i wakken ur keččmen ara dans la débauche. Wagi d aḥebber imawlan, dima imawlan ttḥebbiren ɣef dderya-nsen i wakken ad tili dderya iṣelḥen. C'est tout à fait normal, ay atmaten, tiyessetmatin, aḥebber yettili ɣef dderya-nneɣ. Donc, tiseddarin akka bɣiɣ ad d-cerkeɣ yid-wen tameddit-agi, d ayen i d-yenna Icɛaya 54, taseddart tis 13. Yenna-k: Tous tes fils seront disciples de l'Éternel, et grande sera la postérité de tes fils. Arraw-im merra ad uɣalen d inelmaden n Umeɣlal. Lehna d tameqqrant ad tili fell-asen. كل بنيك تلاميذ الرب وسلام بنيك كثيرا. Akka tiseddarin-agi d afud, akka yenna-yak akka arraw-ik ad ilin d arraw n Umeɣlal. Ad d-nqerri tameddit-agi, nessaram dderya-nneɣ ad tili d dderya n Umeɣlal. D wagi i d iswi n Sidi Ṛebbi, d akken arraw-nneɣ, akka d tiseddarin, akka tikwal nettqelliq, tikwal nettḥebbir, meɛna ma nella d irgazen d tlawin yettẓallan ɣef dderya-nsen, ma yella, bien sûr, ur neǧǧi ara kan lmes'uliya neɣ la responsabilité ɣef Sidi Ṛebbi, xaṭer tikwal neqqar-as, nekkni d imasiḥiyen, numen s Yasuɛ Lmasiḥ, dɣa Ṛebbi ad yethella yes-sen. Bien sûr, Sidi Ṛebbi yella une part ara yexdem fell-asen, ad iḥareb fell-asen, ad ten-ibarek. Mais amek ara ten-ibarek ma yella nekkni nestehza? Akka tikwal d nekkni la première responsabilité, l'enseignement neɣ aselmed neɣ ledrat neɣ ad ten-nḍer, ad ten-nesselmed d nekkni. Akka mačči d abeɛḍ nniḍen, mačči d Sidi Ṛebbi ara d-iṣubben ɣer lqaɛa i wakken ad iṛebbi dderya-inek. Donc dderya-inem neɣ dderya-inek a gma, a wetma, c'est une responsabilité fell-ak. Ad k-iḥaseb Sidi Ṛebbi ɣef ttrebga-nsen, ɣef l'instruction. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, fket-asen ttrebga yellan ɛla ḥsab lebɣi n Sidi Ṛebbi. I wakken aḥebber nesɛa ɣef dderya-nneɣ, i wakken ad tili dderya iṣelḥen, mi i wakken ad neǧḥen dderya-inu, i wakken ad sen-fkeɣ lewhi ifazen, yewwi-d, yella wacu ara xedmeɣ en tant que parent neɣ d imawlan, tella la responsabilité ara nexdem nekkni s imawlan, zemreɣ ad wen-d-iniɣ umur ameqqran d nekkni ara t-ixedmen, akka ur nettkel ara ɣef wayen nniḍen. Di Afasus 6, taṣeddart tis 4, yenna-k: Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant, en les instruisant selon le Seigneur. Di Afasus 6:4, yenna-k: Ma d kenwi ay imawlan, ur sserfayet ara dderya-nwen, meɛna ṛebbit-ten akken i ken-iweṣṣa Sidi Ṛebbi. Afasus 6:4: وأنتم أيها الآباء لا تغيظوا أولادكم بل ربوهم بتأديب الرب وإنذاره. Akka, donc, tella, dagi ma tṛumarkim, yefka-d, yenna-k: N'irritez pas, donc, lḥaǧa tamezwarut, ilaq ara ad nesserfay dderya-nneɣ, yenna-k: Mais élevez-les. Donc, tesɛiḍ la responsabilité, nesɛa une lmes'uliya neɣ une part de responsabilité de les élever. Ad ten-id-nessker, mais asker-agi ad ten-id-nessker akka neɣ ad ten-id-nṛebbi, yenna-k: en les corrigeant, donc ad ten-tneḍreḍ, ma sxeṣren, akka, yal ass ad ten-teskurrijiḍ neɣ ad ten-tneḍreḍ, en les instruisant selon le Seigneur, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Donc la responsabilité ara xedmeɣ nekkini en tant que parent, c'est d'élever mes enfants, c'est de les instruire, ad ten-ṛebbiɣ akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Ad d-kkren, ad sen-slemdeɣ asaḍuf n Sidi Ṛebbi. Mkul mi ara d-ddnen akkagi lmewqef akka neɣ liḥala, ad sxeṣren, ad ten-weṣṣiɣ ɛla ḥsab wawal n Ṛebbi. Ad s-iniɣ: hata acu d-iqqar Yasuɛ Lmasiḥ a mmi, hata a yelli, amek i ilaq ad txedmeḍ. Akka, ttrebga-agi ur tettfak ara, mačči yiwen wass ad tṛebbiḍ, dɣa ad tḥebseḍ. C'est une instruction, d ttrebga yal ass. Madam meẓẓiyit, xaṭer ad d-yas wass anda ara mɣuren, donc c'est trop tard. Ma yella ur sen-tefkiḍ ara l'instruction, neɣ ma ur ten-tṛebbaḍ ara ɛla ḥsab lewṣayat n Sidi Ṛebbi, asmi ara mɣuren, ad k-ffɣen afus. Akka, donc c'est trop tard. Après, ad twaliḍ dderya-inek ur ssinen ara Sidi Ṛebbi, neɣ dderya-inek ffɣen-ak afus, neɣ dderya-inek teffeɣ-d akka, ffɣen, kecmen iberdan n diri, kecmen la débauche, dɣa ad tesḥissifeḍ, ad s-tiniḍ acuɣer, xaṭer, tout simplement, ahat testehzaḍ i tudert-ik. Aṭas i walaɣ n waytmaten d taysetmatin di temẓi-nsen sɛan tagnit i wakken ad awin dderya-nsen ad ten-awin l'église, i wakken ad ten-slemden, i wakken ad ẓẓallen yid-sen, ad sen-sḥefḍen la parole de Dieu, ad ten-id-ssekren akka ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi, meɛna stehzayen di ccɣel-agi. Aṭas i ttwaliɣ n waytmaten ffɣen-asen afus asmi meqqrit, cwazin, après ur tezmireḍ ad d-tiniḍ d amasiḥi mmi-k, axaṭer ma yili meẓẓi ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ d amasiḥi, xas itteddu l'église, xas mi ad d-yas wass anda d netta ara yeṭṭfen lmewqef i wakken ad iḍfer Yasuɛ Lmasiḥ. Xaṭer keččini ad s-tefkeḍ l'instruction, ad s-tefkeḍ aselmed, ad tweṣṣiḍ, ad teslemdeḍ, ad tesseɣreḍ, ad tṛebbiḍ. Après, wakken ad theggiḍ asmi ara yumɣur ad yeṭṭef une décision, ad yefk tudert-is s lɣerḍ-is, mačči d aḥettem ara tḥettmeḍ. Akka, yenna-k Saint Augustin, yenna-k: "On ne naît pas chrétien, mais on le devient." Akka, yenna-k Saint Augustin, Qeddis Aɣustinus, yenna-k: "Ur d-nettlil ara d imasiḥiyen, mi nettuɣal." Donc, ad d-yas wass anda mmi-k ad ixtir ad iḍfer Yasuɛ Lmasiḥ, mi ad t-id-yaf lḥal, tṛebbaḍ-as, theggaḍ-as annar, tefkiḍ-as akka aselmed, tefkiḍ-as iẓuran deg wawal n Ṛebbi, l'instruction, akka di ttrebga si temẓi-ines. Donc, d acu i ilaq ad txedmeḍ? Ilaq ad txedmeḍ la responsabilité-inek, c'est de l'instruire si temẓi, ur stehzay ara. Akka, bien sûr, après, keččini acu i txedmeḍ? La part de responsabilité, tesselmdeḍ arraw-ik, tṛebbaḍ-ten ɛla ḥsab wawal n Ṛebbi, tessekreḍ-ten, tettawiḍ-ten yid-k ar l'église, tesselmeḍ-asen awal n Ṛebbi, theddreḍ-asen ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Bien sûr, après, d acu i ilaq ad txedmeḍ diɣen? Ad tẓalleḍ fell-asen. Tu dois prier pour eux. Akka ad tẓalleḍ fell-asen, ad ten-tettawiḍ i tẓallit. Après, wagi d amur ara txedmeḍ keččini. Amur nniḍen, bien sûr, acki teẓẓiḍ keččini am ufellaḥ mi ara yezreɛ, mi ara yeẓẓu, akka ixdem akk ayen yellan zzerriɛa, yeswa-tt, akka, après acu ara yexdem, ad yerǧu lɣella, i wakken win ara tt-issegmun d Sidi Ṛebbi i yessegmayen, ad d-yas lweqt anda arraw-ik ad teẓẓu zzerriɛa-nni teẓẓiḍ akken deg-sen, ad d-yaf lḥal, keččini theggaḍ annar, akka, mi yuɣ lḥal, d acu i yettɛaren, neɣ acu i yuɛren lḥal, neɣ acu diri, ma yella keččini tɣefleḍ, ma yella kečč testehzaḍ, dɣa c'est trop tard. Après, aɛdaw ak-yaker izem, ak-yaker dderya-nnek. Ass-agi nettwali dderya tteffɣen lebɣi n Sidi Ṛebbi, ttruḥun ɣer iberdan icemten. Yewɛer ayen din mi ara k-ffɣen, ma k-ffɣen dderya-inek, ad k-teffeɣ i yir iberdan, c'est trop tard, ur tezmireḍ ara, axaṭer ma yeɛwej umdan, c'est trop tard, ur tezmireḍ ara ad t-id-tqeɛdeḍ. Donc, ssarameɣ akka d taẓallit-nneɣ, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, ɛiwen-aɣ di ttrebga n dderya-nneɣ. Taẓallit-nneɣ tameddit-agi, ad s-nessuter i wakken Sidi Ṛebbi, bien sûr, yewɛer i wakken ad tṛebbiḍ dderya-inek ɛla ḥsab wawal n Ṛebbi, mais c'est possible, tzemreḍ akka s lemɛawna n Sidi Ṛebbi. Yella umur ara txedmeḍ, mais Ṛebbi ad k-iɛiwen. Akka ad neẓẓal Sidi Ṛebbi, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, je te fais confiance, sɛiɣ tiqa deg-k, bɣiɣ Baba Ṛebbi ad serseɣ lettkal-iw, bɣiɣ ad serseɣ tudert-iw, bɣiɣ ad serseɣ tudert n twacult-iw, dderya-inu, gar ifassen-ik, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi, ayen yellan sɣur-i, efk-iyi tazmert i wakken ad ten-id-ssekreɣ, i wakken ad ten-ṛebbiɣ ɛla ḥsab lebɣi n wawal-ik, axaṭer umneɣ belli, a Sidi Ṛebbi, ayen ara zerɛeɣ, akka yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ayen ara tzerɛem ad tɣelltem. Akka, ce que l'homme a semé, il le récoltera. Ma yella teẓẓiḍ, akka, tu as, akka ma d-tiniḍ tzerɛeḍ akka zzerriɛa ifazen deg warraw-ik d yessi-k, akka la semence-nni tu as semé dans tes enfants, un jour, akka tu vas la récolter. Akka, c'est sûr, dderya-inek ad tili d dderya iṣelḥen, ad ili dderya ineǧḥen. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ad ibarek dderya-nneɣ, ma d agla nexdem amur-nneɣ nekkni, ayen i d-yewwi ad t-yexdem Sidi Ṛebbi diɣen, nettẓalla fell-asen, Ṛebbi ad ten-ibarek, u ad iḥarez fell-asen, u ad iɛass fell-asen, u ad ten-iprotiji. Sidi Ṛebbi, ad k-iniɣ tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, d taẓallit-nneɣ ara nerfed ar ɣur-k, ay Ameɣlal Sidi Ṛebbi ḥnin, a Baba Ṛebbi, nettkel fell-ak, d akken d keččini, a Baba Ṛebbi, i yettɛassan, ma mačči d kečč i yettɛassan, wid yettɛassan, ttɛassan i uḥerfi, ma mačči d kečč i ibennun, wid ibennun, bennun i uḥerfi. Nerra-n akk dderya n waytmaten d taysetmatin tameddit-agi, dderya-nneɣ merra, yessi-tneɣ, arraw-nneɣ. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ tazmert i wakken ur nestehzay ara, i wakken ad ten-nṛebbi ɛla ḥsab lebɣi-inek. Efk-aɣ tazmert i wakken-nni ad sen-nefk l'instruction, ad sen-nefk, a Baba Ṛebbi, ttrebga, la direction i yellan ɛla ḥsab lebɣi-inek. Ad ten-id-nessker ɛla ḥsab wakken tebɣiḍ, ay Ameɣlal. lḥalal, ɛiwen-aɣ di ttrebga n dderya-nneɣ, ɛiwen-aɣ i wakken ad nesselmed, i wakken a Baba Ṛebbi ad ten-nesɣer, ad ten-nṛebbi akken tebɣiḍ keččini. Sennig kulci a Baba Ṛebbi, ad k-nettẓalla i wakken ad tili dderya-nneɣ d dderya iṣelḥen, d dderya ara ineǧḥen, d dderya ifehmen, d dderya ara yerrisin di tudert-nsen, di lḥayat-nsen. A Baba Ṛebbi, sebɛed akk tiḥila n cciṭan, i wakken ur ten-yettaker ara weɛdaw, i wakken ur tteffɣen ara iberdan, ma ad ilin deg iberdan-ik, ad k-ḍefren a Yasuɛ Lmasiḥ, u ad k-id-mmagren, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-nini merra, amen. Amen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Donc, nesɛa akka une annonce, akka, yiwen n gma-tneɣ iceggeɛ-d une vidéo. Donc, gma-tneɣ qqaren-as Ḥabib, d yiwen n frère akka si Xerraṭa. Donc, nebɣa ad d-nesɛeddi l'annonce, akka yesɛa yelli-s si Draɛ Ben Zgan, tettẓalla fell-as. D tawacult yuḥwaǧen. Donc, nebɣa ad d-nanonsi akka wid izemren ad t-ɛiwnen. Donc, ad awen-d-nessken akka le numéro de téléphone-ines. Yeḥwaǧ akka, yelli-s tehlek. Donc, nekkni, c'est juste d afud kan ara nefk i wid izemren ad ɛiwnen, bien sûr. Wid izemren, donc, nezmer ad awen-d-nessken la vidéo-agi n yelli-s, akked l'annonce-agi-nni, akked le téléphone-ines, iceggeɛ-d même diɣen aussi le CCP, wid izemren, zemren, xas ifuk, yekfa live-agi, tzemrem ad tuɣalem ɣer ɣur-s, ad tafem les coordonnées, ad tafem l'annonce di live-agi, xaṭer live ad yeqqim. Tzemrem ad tafem numéro de téléphone-ines, ad t-id-nessali, u ad nwali. Azul fell-awen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anezmar, Ruḥ, Sidra Turaṭin deg sbiṭar, a lxawa. Donc, ṭalabeɣ afus n lemɛawna, win izemren ad ɣ-d-iɛawen kra deg teqcict-agi ɣer Sidra, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, actuellement, attan daxel n sbiṭar tura. Acku kecmeɣ-d di tṣebḥit-agi, attan deg sbiṭar deg Xerraṭa, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anezmar, neṭṭalab afus n lemɛawna nezzeh, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Azul fell-awen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anezmar, Alléluia. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, u ad t-ncekkeṛ, u yernu ad t-nettali deg ccan-is. Donc, ay aytma, nniɣ-awen-d, Sidra teḥwaǧ ufus n lemɛawna mliḥ mliḥ, xaṭer llan lɣaci, ccɣel, yettaban-asen-d lḥal ur ttamnen ula niɣ ur hum ɛlimeɣ. Donc, hakay, wagi ɣer scanner-is, xemɣ-as-d 2018. Donc, teḥwaǧ iɛawed scanner, teḥwaǧ iɛawed l'IRM, teḥwaǧ i udawi. Donc, hakay tura amek tettwalim, hakay daɣen kif kif, ordonnance, hakay deg-s idammen. Deg-s idammen f lkuṛ-is merra. Plus yeddi-kas waḥed n 30 melyan niɣ ad iɛeddi. Hakay ordonnance kif kif, ula ɛad iddi, presque ula ɛad iddi s arba mliḥ. Ha, akken teẓram a lxawa. Donc, ilaq afus n temɛawna. Ma ulac afus n temɛawna, taqcict ur tettdaway ula. Donc, tḥewwseɣ surtout, surtout Sidra, lukan ufiɣ idawa mliḥ mliḥ. Donc, akken twalam tura, wiyagi merra tura d idammen, ilaq i ntekkes merra. Ha, di ntekkes lkul. Cwi cwi d as-nekkes idammen, ulac. Lxedma ur xeddmeɣ ula. Saɛa di xedmeɣ, saɛa di qqimeɣ. Axi buh, ma griɣ acu d ičč, ayekfi d likuc. Annect-a lḥaǧa-yid ur zmireɣ. Ṭṭebba, lukan ad s-tawi l'ordonnance, d akani obligé lexlaṣ. Donc, ay aytmaten, win i izemren ad ɣen-d-iɛawen, akken nẓerrem deg wacu nella. Ad wen-ibarek Rebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Akka bɣiɣ ad nẓall ɣef twacult-agi, donc Ɛebdelḥaq, baba-s n teqcict-agi, Ḥabib i s-qqaren, donc si Xerraṭa, donc yeǧǧa-d les coordonnées, tzemrem ad tuɣalem ar live-agi, ad tafem les coordonnées, ad tafem téléphone, wid yebɣan zemren ad t-ɛiwnen, yelha. Donc afus n Sidi Ṛebbi ad yili ɣef teqcict-agi, Sidi Ṛebbi sers afus-ik a baba Ṛebbi ɣef Sidra, twacult-agi d les besoins i tuḥwaǧ twacult-agi, a baba Ṛebbi, d kečč i ten-yessnen, d kečč i yeẓran lexṣaṣ-nsen. Sennig kulci, a baba Ṛebbi, tekkiḍ-d nnig akk ṭṭebbat, tekkiḍ-d nnig wayen illan, Sidi Ṛebbi, ddheb d lfeṭṭa d ayla-k. Tu pourvoiras à ses besoins, Sidi Ṛebbi, ad d-tnubeḍ, Sidi Ṛebbi, tzemreḍ ad d-tnubeḍ i lexṣaṣ n twacult-agi. A baba Ṛebbi, ceggeɛ-d irgazen d tlawin, a Sidi Ṛebbi, i k-iḥemmlen, d wid ara ibedden ɣur-s, wid ara s-ibedden, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i twacult-agi, i teqcict-agi, a Sidi Ṛebbi, i wakken vraiment, ama d les soins, ama ur tt-ittxaṣṣa wacemma, a Sidi Ṛebbi ḥnin, barek a baba Ṛebbi Ḥabib, d twacult-ines, d tmeṭṭut-ines, akked lwacul-nsen, d teqcict-agi, Sidra, Sidi Ṛebbi, barek a baba Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef ṣṣeḥḥa-nsen, sers-d afus-ik ɣef twacult-agi, a baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya. Halleluya, halleluya. Halleluya. Bɣiɣ akka, aytmaten, taysetmatin, ad nẓall akka diɣen aussi ɣef yemma Riyad, donc yessawel-iyi-d akka d yiwen gar gma-tneɣ. Donc yesɛa une fiancée, netta d yiwet, akka yiwet, une sœur diɣen Ḥanan i s-qqaren. Donc actuellement atan ttidiren taswiɛt akka des problèmes akka di lcouple-nsen, yessuter-d taẓallit vraiment ɣef lcouple-nsen, i wakken Sidi Ṛebbi, lɛilaqa-nsen, i wakken ur tettuɣal ara deffir, ama d tameṭṭut-is, am akkenni cciṭan yebɣa ad iferreq tawacult-agi, yebɣa ad neẓẓall ɣef zzwaǧ-nsen, i wakken ad iḥareb fell-asen. Ayen akk ttidireɣ akka, un temps d'angoisse, yetqellaq akkit, donc nniɣ-as ur tqelliq ara, je lui ai donné akka un encouragement. Ad nẓall Sidi Ṛebbi ad s-d-yelli tiwwura, ad nẓall ɣef yid akk yesɛan des problèmes dans leur couple, ad nẓall ɣef les couples, wid yesɛan akka argaz d tmeṭṭut i d-yettidiren des tensions neɣ des problèmes daxel les couples-nsen. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is ɣef kra n lcouple i d-ittmaqalen di lewqat-agi. A baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Riyad akked Ḥanan, wwiɣ-n gar ifassen-ik akk les couples i d-ittmaqalen di lewqat-agi, ay Ameɣlal, axaṭer d kečč i yesdakalen ayen, a baba Ṛebbi, i tesdukleḍ, yiwen ur yezmir ad t-ifreq. Ayen, a baba Ṛebbi, d aɛdaw i d-ikecmen gar-asen, d aɛdaw i d-ikeččmen, yettɛaraḍ i wakken ad ifreq. Sidi Ṛebbi, d kečč i izeddin. A baba Ṛebbi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemneɛ, ad ilin d tawaṣra ɣef urgaz-agi, Riyad akked Ḥanan, ɣef les couples merra i d-yettidiren des tensions neɣ des problèmes daxel le foyer-nsen. Sidi Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ma llan wid i d-yettmaqalen, sɛan des problèmes daxel le foyer-nsen, sɛan des tensions, sɛan imenɣan, a baba Ṛebbi, sers afus-ik di lewqat-agi, i wakken kullec ad yuɣal, a baba Ṛebbi, akken yella ɣer umkan-is. D kečč ara d-yawin la restauration dans les couples actuels, a Sidi Ṛebbi, aytmaten d taysetmatin, d keččini ara iɛawden lebni, d kečč ara d-iɛawden leḥmala, ad d-tefkeḍ annuz, ad d-tili ssmaḥ daxel n twaculin, akka anda llan imenɣan. A baba Ṛebbi, barek akk les couples, barek leḥmala-nsen, tadukli-nsen, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin merra d lemneɛ ɣef les couples i d-ittmaqalen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, d kečč i izeddin. Zdi tiwaculin, zdi les couples akka i yettidiren des tensions, d imenɣan s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Rẓiɣ kra tqeffet, neɣ kra tḥerbunt, neɣ kra des problèmes i yella, ad tḥebseḍ akk les problèmes i d-yettilin daxel n twaculin, walakin akk tiwaculin i yettencewwalen, lehna-inek a Sidi Ṛebbi, lehna n Lmasiḥ, ad tili, ad ters ɣef kra n twacult yencewwalen di lewqat-agi, a kra n twacult yettidiren imenɣan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je bénis les couples i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Burek a baba Ṛebbi, yessetma d wayetma, lehna-inek, lehna-inek a baba Ṛebbi, lehna-inek ad tili daxel n twaculin-nsen, daxel les couples-nsen. Baba Ṛebbi, leḥmala-inek ad d-ters fell-asen, ad d-yili ssmaḥ, ad d-yili, a Sidi Ṛebbi, la restauration, lɛawed n lebni daxel n twaculin-agi, d wayen ihudden s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yella usirem di Yasuɛ Lmasiḥ. Rien n'est trop tard avec le Seigneur. Sidi Ṛebbi yenna-ak, ayen i wen-yečča ujrad, ad wen-t-id-ɣermeɣ. Ayen i wen-yečča ujrad, a wetma, ayen i k-yečča ujrad, Sidi Ṛebbi ad k-t-id-iɣrem. Akka, il faut prier, ẓẓal Sidi Ṛebbi, ɛenni ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Il peut sauver ton couple. Izmer ad d-iṣuvi akka zzwaǧ-inek. Akka izmer, ini-as Sidi Ṛebbi, twalaḍ aṭas truḥ terreẓ, yella wayen yerrẓen, mais Sidi Ṛebbi iceqfan-nni yerrẓen akken daxel n couple-inek, izmer ad ten-id-iɛawed, izmer akka ad d-iɛawed lebni daxel. D acu yellan kan yelha ssmaḥ. Il faut pardonner. Akka tasarut n la réussite daxel les couples d ssmaḥ. Ilaq, il faut pardonner, il faut regarder de l'avant. Akka, ini-as Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d tazmert. Ma yella ur tezmireḍ ad tsemḥeḍ, ini-as Sidi Ṛebbi, semḥeɣ daxel-iw, efk-iyi-d tazmert. Akka ayen yellan d lɣucc, ayen yellan d la blessure, ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛebbi ad yesseḥlu akk les couples i d-yettmaqalen, au nom du Seigneur Jésus. Donc, c'est une occasion, nẓall di Dda Musa, donc, yefka-yi-d un sujet de prière. Apparemment, yesɛa des problèmes avec sa femme. Donc, ruḥen ɣer ccṛeɛ, donc, le divorce. Donc, sɣur tmeṭṭut-is, netta yugi annect-agi. Dɣa nẓall Sidi Ṛebbi, il va sauver ce couple. Akka Ṛebbi, d Ṛebbi n twacult. Akka d Ṛebbi n les couples, Ṛebbi n wergaz akked tmeṭṭut. Yebɣa Sidi Ṛebbi ad yezdi tiwaculin, aɛdaw i yellan deffir wannect-agi, aɛdaw iḥemmel ad ifreq. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Dda Musa akked Nwara, a Baba Ṛebbi, ger ifassen-ik, i wakken d keččini ara iɛawden lebni. A Baba Ṛebbi, ɣelqeɣ tawwurt akk i kra, a Baba Ṛebbi, la décision de divorce daxel n twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ad tennaleḍ, ad tqenɛeḍ, ad d-yili ssmaḥ, ad d-yili leḥmaya daxel n twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, axaṭer d kečč i izeddin, a Baba Ṛebbi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d tawaṣra ɣef twacult-agi n Dda Musa d tmeṭṭut-is, ɣef leḥmala-nsen, ɣef tdukli-nsen, ɣef lɛilaqa-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Ḥalim isuter taẓallit, yenna-k sɛuɣ des problèmes, helkeɣ souvent, yenna-k cukkeɣ akka d ssḥur i yellan, yella wacu i xedmen. Donc, bɣiɣ kan ad k-fkeɣ afud a gma, ma yella tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-k ssḥur neɣ aḥeckul neɣ ayen nniḍen ur yettaṭṭaf ara zdat n warraw n Sidi Ṛebbi. Ma yella tbeddeḍ, ma yella tettẓallaḍ, akka ur yezmir tazmert n ṭṭlam, yenna-k win akken yellan deg-wen yesseɣleb ɣef win yellan di ddunit. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Ḥalim ger ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, quel que soit, ma yella d ssḥur, neɣ ma yella wayen yettwaxedmen ɣef tudert-is, neɣ ma yella wacu i yellan i d-proclamin, neɣ aɛdaw i yebɣa ad ihudd tawacult-is, neɣ ad ihudd ṣṣeḥḥa-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ad d-qerriɣ ṣṣeḥḥa ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi, ayen akk i s-yuker weɛdaw di ṣṣeḥḥa-ines, ad s-d-yuɣal tazmert, ad s-d-yuɣal lǧehd. A Baba Ṛebbi, ẓẓuleɣ-ak-in deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad s-d-yuɣal tazmert, ad s-d-yuɣal lǧehd i ṣṣeḥḥa-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Gma Salem, diɣen aussi, yefka-d taẓallit, yenna-k ẓẓallet-d fell-i, yenna-k j'ai des problèmes, akka yesɛa uguren. Yessuter taẓallit diɣen aussi ɣef le problème de chômage. Bɣiɣ ad nẓall ɣef wid yesɛan ugur akka, le chômage, akka, ɣef les gens qui ne travaillent pas, neɣ peut-être tes projets, neɣ yezmer lḥal kullec yeḥbes, neɣ tesɛiḍ ahat takebbanit, neɣ tesɛiḍ un poste de travail, neɣ tesɛiḍ axeddim, rien ne va, akka, am akken business-inek, neɣ ayen i txeddmeḍ ur yelḥi ara. Bɣiɣ ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken vraiment Sidi Ṛebbi ad ibarek taxriṭ-ik, ad ibarek axeddim-inek. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef gma-tneɣ i yellan ixuṣṣ, yesɛa ugur akka, le chômage, d kečč ara yeldin tawwura ɣef uxeddim n gma-tneɣ, ad teldiḍ tiwwura ɣef kra n gma akked wetma ur nxeddem ara, d kečč i yettellin tiwwura di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n win yettraǧun, kra n win yesɛan un projet, kra n win yesɛan un poste de travail, kra n win yesɛan axeddim, ahat mazal, Sidi Ṛebbi, ahat peut-être, Sidi Ṛebbi, axeddim-ines ur yenǧiḥ ara, neɣ le projet-ines ur yenǧiḥ ara. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken d kečč ara d-isersen afus-ik, tu vas bénir, wwiɣ-n akk les projets n waytmaten d taysetmatin, wwiɣ-ak-in tijerniḍin-nsen, wwiɣ-ak-in axeddim-nsen, tixriḍin-nsen. A Baba Ṛebbi, ma llan wid ixeddmen ur leḥqen ara, ur ssekfayen ara, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-inuben i lexṣaṣ-nsen, d kečč ara iwennɛen tixriḍin-nsen, d kečč ara ibarken axeddim-nsen, ad telliḍ tiwwura i kra n win ur nxeddem ara, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-nini merra amen. Donc, tella yiwet wetma-tneɣ tceggeɛ-aɣ-id akka un audio, donc ad tt-ibarek Rebbi, txeddem des chants, donc nebɣa ad s-d-nsel akka, nebɣa ad nefk tagnit i waytmaten, ma llan wid yesɛan des chants, neɣ sɛan akka une belle voix akka, cennun, ttḥemmiden Sidi Rebbi, tzemrem ad ɣ-d-tarum, ad ɣ-d-tketbem, neɣ ccnawi-nwen, nezmer ad ten-id-nessali akka, ccnawi, c'est pour encourager nos frères et sœurs. Alléluia. Alléluia, alléluia. Tagi d weltma-tneɣ Tafat. Donc, Rebbi ad kem-ibarek a weltma, tanemmirt ɣef ccnawi. Wid akk i ɣ-d-iceggɛen akka, nettɛaraḍ ad ten-id-nessali. Donc, ma yella wid yesɛan des ccnawi neɣ des clips, akka, des vidéos, des petites akka vidéos xedmen akka, neɣ s leṣwat-nsen, nezmer ad t-id-nessali, ad nsel akka ma yettili un live, on va essayer, nefk-d la chance akka i waytmaten yettḥemmiden Sidi Rebbi. Lbaraka n Yillu Sidi Rebbi ɣef aytmaten d taysetmatin. Yelha ad tpartajim aytmaten taysetmatin i wakken live-agi ad sfaydin. Akka mi ara tpartajim, aṭas i yettelḥaq, aṭas wid yuḥwaǧen taẓallit, donc partajit au maximum aytmaten taysetmatin, i wakken wid yellan di lexṣaṣ, wid yuḥwaǧen ad sfaydin. Akka bɣiɣ ad neẓẓal akka ɣef Belɛid Ayt Ɛmer, axaṭer ad nɛeddi ɣer lewqat n tẓallit, ad neẓẓal les sujets de prière n waytmaten i ɣ-d-iketben. Yenna-k lbaraka, donc Belɛid Ayt Ɛmer, yenna-k lbaraka n ugellid Yasuɛ Lmasiḥ fell-ak a gma Meqqran, kečč akked twacult-ik merra. S'il vous plaît, une prière pour moi et mes enfants et mes frères et sœurs. Donc, yessuter taẓallit fell-as, ɣef warraw-is, ɣef yessetma-s d wayetma-s, akka ɣef twacult-ines merra. C'est une occasion, nẓall ɣef aytmaten d taysetmatin akk, wid yesɛan tiwaculin-nsen, wid ur numin ara daxel twaculin-inek, ma yella baba-k yumin ara, yemma-k ur tumin ara, nẓall fell-as. Baba Rebbi, wwiɣ-ak-in Belɛid, Baba Rebbi, tawacult-ines, wwiɣ-ak-in tudert-is, ṣṣeḥḥa-ines, wwiɣ-ak-in taxriḍt-ines, wwiɣ-ak-in axeddim-ines. Sidi Rebbi, wwiɣ-ak-in tameṭṭut-is, arraw-is, yessi-s, akked wayetma-s merra, d twacult-nsen akken ma llan. Sidi Rebbi, sers afus-ik ɣef twacult-agi, i wakken idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d lemneɛ, ad ilin d tawaṣra, d kečč ara d-inuben i lexṣaṣ n twacult-agi. Ma llan lehlakat, d kečč ara yesseḥlun, ma llan iɣeblan, d kečč ara d-yawin, a Baba Rebbi, tifrat. A Baba Rebbi, lbaraka-inek ad tili ɣef twacult-agi, d kečč ara iḥarben, a Baba Rebbi, di twacult-agi, wakken ur tettili ara n lexṣaṣ, meɛna ad tili di tawant, ad tili di leqdasa-inek, lbaraka-inek, tafat n Lmasiḥ ad d-tẓur tawacult-agi. Ma llan wid ur numin ara daxel n twacult-agi, wakken tafat n Lmasiḥ ad tecceɛceɛ, ad tecreq. Rẓiɣ kra n ddeɛwessu yellan daxel n twacult-agi, rẓiɣ tizemmar n ṭṭlam i icudden tawacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, Baba Rebbi, d kečč ara tt-id-iẓuren, au nom du puissant Seigneur Jésus. Amen. Alléluia. Alléluia. Saïd Sanawi, yenna-k: priez pour moi, j'ai subi des attaques en ce qui concerne ma foi. Yenna-k sɛiɣ les attaques ɣef wayen yeɛnan liman-inu. Donc, yesɛa des attaques, ad nẓall Sidi Rebbi ad iḥareb akka ɣef tudert-inek. A Baba Rebbi, wwiɣ-ak-in gma gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, d kečč i yettḥaraben, d kečč ara iḥarben, a Baba Rebbi, d kečč ara yesbeɛden akk les attaques-agi n uɛdaw n cciṭan, neɣ les flèches n cciṭan ɣef gma-tneɣ, ɣef les attaques-agi i d-ittidir. Sidi Rebbi, senni kulci, a Sidi Rebbi, tenniḍ myal taḥerbunt i d-ittuheggan, myal-nwen ur tesɛi ara, neɣ ad tili toute flèche qui est forgée contre vous sera sans effet. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, kra n les flèches, kra n tḥerbunt, neɣ kra n uɣbel i d-ittidir gma-tneɣ, a Sidi Rebbi, ur yettelḥaq ara uɛdaw i wakken ad t-iḥaz. Mais s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nessutur la protection, nessutur i wakken ad tesnerniḍ, i wakken liman-is ur iɣelli ara, i wakken ur ifeččel ara, axaṭer tenniḍ ur ken-ttaǧǧaɣ ara ad ttujerrbem sennig tezmert-nwen. Meɛna di lweqt ujerreb, tenniḍ ad wen-d-ceggɛeɣ, ad wen-d-fkeɣ tawwurt i twaffɣa. A Baba Rebbi, d kečč ara s-d-ifken tawwurt n twaffɣa i gma-tneɣ, i wuguren-agi d-ittidir, d kečč ara yettwexxren, tenniḍ-d diɣen a Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella tellam ɛla ḥsab lebɣi-inu, ad d-seknuɣ ul n yiɛdawen-nwen. Seg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara iprotijin liman-ines, d kečč ara yekksen les attaques i d-ittidir gma-tneɣ Saɛid, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Dda Musa, yenna-k: soyez dans la joie si vous en persécutez à cause de la foi en Jésus-Christ. Amen. Car ce qui persécute des enfants de Dieu persécute Jésus-Christ lui-même. D tidet, wid yettqehhiren, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-k: "Ferḥet ma tettwaqehrem ɣef lǧal n iman-nwen", axaṭer win yettqehhiren akka mmi-s n Sidi Ṛebbi, d Lmasiḥ s iman-is i yettqehhir, akka mačči d amdan i yettqehhir, mais d Lmasiḥ. Alléluia. Donc, nsalay-d akka ad nmaqel les sujets de prière n waytmaten d tiyessetmatin. Donc, Lyas Meɛtub, yenna-k: "Ẓẓal-d fell-i, a Dda Muḥend, ɣef lehlak-iw." Donc, yessuter-d taẓallit ɣef lehlak-ines, yenna-k diɣen aussi Sidi Ṛebbi ad d-yeldi tiwwura, yebɣa ad ixdem, ad yeffeɣ en Canada. C'est un projet ad yeffeɣ ɣer Canada, Sidi Ṛebbi ad d-yeldi tiwwura. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ẓẓuleɣ-ak-in ɣef Lyas Meɛtub, Sidi Ṛebbi, vraiment ɣef ṣṣeḥḥa-ines. Sidi Ṛebbi, tenniḍ ma yella tellam a leḥsab lebɣi-inu, a Baba Ṛebbi ɛzizen, tizemmar n ṭṭlam, ayen yellan d lehlak, a Sidi Ṛebbi, tusiḍ-d a Yasuɛ Lmasiḥ, tenniḍ-d ad awiɣ lehlakat-nwen, lqerḥ-nwen, di lewqat-agi, aṭṭan, lehlak n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ad t-yawin ɣef ṣṣalib, teddmeḍ merra lqerḥ-is d leɛtab-is, d lehlak-is, a Baba Ṛebbi, seḥlu-t di lewqat-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ad s-d-ifken tazmert, d kečč ara yellin tawwurt diɣen, a Baba Ṛebbi, les projets i yebɣa ad ten-ixdem, ayen akk yessaram, a Baba Ṛebbi, d le voyage-agi neɣ d le projet-agi n tuffɣa, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara yeldin tawwurt i urgaz-agi, i wakken ad yeffeɣ, i wakken ad s-d-telli tewwurt, i wakken ad yenǧeḥ di tudert-is, di lḥayat-ines, ayen yessaram, a Baba Ṛebbi, ad yaweḍ lebɣi-ines s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ɛisa Twalit, yenna-k nekk, yemma-s n Ɛisa, donc d yemma-s, donc tagi d c'est une sœur, donc yemma-s n Ɛisa, tenna-k ẓẓallet-d a gma ɣef mmi Ɣilas ad yenǧeḥ di les études, ad yekfu le stage pratique dagi di Tizi Wezzu. Tanemmirt a gma. Amin. Ad yeldi tiwwura zdat-s Sidi Ṛebbi i wakken ad yenǧeḥ akka di le stage-agi-ines, i wakken le stage-agi ad t-id-yekfu, ad yebdu axeddim u ad yenǧeḥ i tudert-is. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef mmi-s n wetma-tneɣ, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef Ɣilas, a Sidi Ṛebbi, i ixeddmen actuellement le stage, a Baba Ṛebbi, pratique di Tizi Wezzu. A Sidi Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ ɣef tudert-is, ɣef lḥayat-is, i wakken d kečč ara iprotijin aqcic-agi, kečč ara ibarken leqraya-ines, d kečč ara ibarken le stage-agi-ines, a Sidi Ṛebbi, pratique, ad teldiḍ tiwwura zdat-s i wakken ad yenǧeḥ, i wakken a Baba Ṛebbi ad t-id-yekfu s lɛejlan, i wakken ad d-yaf amkan n lxedma, u ad istabilizi, u ad yenǧeḥ, u ad iryusi, a Sidi Ṛebbi, di tudert-is, di lḥayat-ines. A Sidi Ṛebbi, je bénis, a Baba Ṛebbi, ifassen-is, leqraya-ines, le stage-agi, a Sidi Ṛebbi, i yexdem akka, a Baba Ṛebbi, burkeɣ-t, burkeɣ lḥayat-is, burkeɣ, a Baba Ṛebbi, diɣen yemma-s, di lewqat-agi, tawacult-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, aql-aɣ nessalay-d akka les sujets de prière n waytmaten. Donc, on va essayer de nessali des sujets de prière akka n waytmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-yettarun. Un peu en français, s'il te plaît. Merci. Merci, Hassina. Soyez bénie. Donc, on essaie de parler un petit peu en kabyle, en français. Aṭas axaṭer i d-yettwalin n waytmaten d tiyessetmatin. Beaucoup de nos frères et sœurs nous suivent actuellement sur Facebook et YouTube. Jacqueline Choquette, azul à tous, soyez bénis, soyez bénis aussi, ma sœur. Ṛebbi ad kem-ibarek. Akka, on est actuellement sur la réunion de prière et intercession. Alléluia. Soyez bénis tous mes frères et sœurs. On va prier pour nos frères et sœurs. Ok, on est en train de chercher s'il y a des frères et sœurs qui ont besoin de prière. Akka ad t-id-nsali. Et Dieu, tends ta main pour la guérison totale dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. C'est une prière, Dda Moussa, que le Seigneur exauce nos prières. Alléluia. Que le Seigneur étend sa main sur ce live et surtout tous nos malades, car wid akk yeḥwaǧen, wid akk ihelken, au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Wahib Ben, أريد صلاة على، أريد صلاة على راجلي مرض prostate، مرض البروستات. Donc, je pense, weltma-tneɣ tesɛa argaz-is yesɛa ugur la prostate. Akka Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka ɣef urgaz-agi. Ad nẓall ɣef wid yesɛan, on va prier pour ceux qui ont besoin de prière, on va prier pour les gens qui ont de la prostate. Alléluia. A Baba Ṛebbi, newwi-ak-in, a Baba Ṛebbi, argaz-agi n weltma Wahiba Ben, a Sidi Ṛebbi, newwi-n argaz-is, son mari qui a un problème de prostate. Sidi Ṛebbi, nẓull-ak-in s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad t-id-tẓureḍ, i wakken a Baba Ṛebbi ad t-tesseḥluḍ di lweqt-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ad tennaleḍ la prostate-agi i yesɛa akka, Sidi Ṛebbi, lehlak-agi, i wakken d keččini, a Sidi Ṛebbi, ad s-d-ifken ḥellu, i wakken ad d-iffeɣ seg waṭṭan-agi, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, nessutur, a Baba Ṛebbi, ccfa ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara t-ibarken, d kečč ara ibarken ṣṣeḥḥa-ines, tu vas le protéger, tu vas le guérir maintenant, au nom du Seigneur Tout-Puissant, Jésus-Christ. Amen. Vie nouvelle. Demande de prière. Priez, s'il vous plaît, pour mes enfants, Sarah et Dylan. Donc, on va prier pour Sarah et Dylan et ses enfants, pour notre sœur. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Dylan et Sarah. Sidi Ṛebbi, ɣef twacult-nsen merra, sers afus-ik di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, tu vas le protéger, tu vas bénir leur travail, tu vas bénir leurs intelligences, tu vas bénir leurs projets, tu vas bénir cette famille, Seigneur. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult n waytmaten d teysetmatin di lewqat-agi, i wakken kra n wayen iqsed weɛdaw ur yesselḥaq ara, d kečč ara iɛassen ɣef dderya-nsen, d kečč ara iḥarben fell-asen, i wakken ur k-tteffɣen ara abrid, i wakken ad tili dderya iṣelḥen, i wakken Sarah d Dylan, a Sidi Ṛebbi, ad telliḍ tiwwura zdat-sen, au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ, ad neǧḥen dans toutes leurs entreprises. Sidi Ṛebbi, je bénis akk, a Baba Ṛebbi, leqraya-nsen, lefhama-nsen, ṣṣeḥḥa-nsen, tudert-nsen, les projets-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Saïd Mano, priez pour moi, je suis à l'hôpital. Ok, donc il est actuellement, Saïd Mano, il est à l'hôpital. Il demande une prière. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Saïd actuellement, il est dans l'hôpital, hospitalisé. Ay Ameɣlal, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef Saïd di lewqat-agi, wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara d-issersen afus-ik, d kečč ara s-d-ifken ccfa, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-d-ifken rétablissement i ṣṣeḥḥa-ines, i tudert-ines. A Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, akken ttẓallaɣ di lewqat-agi, i wakken lehlak-ines, a Baba Ṛebbi, ad yeffeɣ, i wakken d kečč ara s-d-ifken rétablissement, i wakken ad d-yeffeɣ si l'hôpital s ccfa, s ḥellu, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, je proclame la guérison ɣef urgaz-agi, ḥellu, a Yasuɛ Lmasiḥ, di lewqat-agi ad t-tennaleḍ, ad s-d-tefkeḍ tazmert, ad s-d-tefkeḍ lǧehd, au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ. Amen. Naïma Géré, ini-k ẓẓall-d ɣef mmi, mon fils, pour les démarches, Sidi Ṛebbi ad yeldi tiwwura. Alléluia. Que le Seigneur ouvre ses portes. C'est lui qui ouvre et personne ne peut fermer. Et c'est le Seigneur qui ferme que personne ne peut ouvrir. Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef mmi-s n gma-tneɣ, i wakken a Baba Ṛebbi ad tbarkeḍ, ad tbarkeḍ ifassen-is, ad tbarkeḍ tudert-is, les projets-ines. A Baba Ṛebbi, ayen akk yessaram, ayen akk yettmenni ad t-yexdem, ad yenǧeḥ. Sidi Ṛebbi, ldi tiwwura, a Sidi Ṛebbi, mmi-s n gma-tneɣ, i wakken kra n wayen, a Sidi Ṛebbi, ara yennal ufus-is, ad yili yettuburek. Baba Ṛebbi, je le bénis. Sidi Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi tudert-is, lḥayat-ines. Ay Ameɣlal, sers afus-ik, ay Ameɣlal, ɣef mmi-s n gma-tneɣ, ɣef les démarches akk ara yexdem, Sidi Ṛebbi, wakken ad yerréussi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Jack, on a besoin de prière, mon frère. Donc, gma-tneɣ-agi, nẓall fell-as, donc, yiwen d gma-tneɣ nemsawal. Donc, si lǧiha-ina n Bgayet, donc, yesɛa, netta actuellement, il est au Canada. Donc, yessutur taẓallit, tawacult-ines attan di tmurt. Donc, ixeddem les démarches i wakken ad tesdakel. Sidi Ṛebbi yebɣa ad yesdakel tawacult-agi. Ad neẓẓal ɣef gma Jack, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, i wakken ad yezdi tawacult-ines, i wakken ad yili le regroupement-agi familial. Ad neẓẓal ɣef wid yellan di lɣerba, tiwaculin-nsen di tmurt, i wakken vraiment Sidi Ṛebbi ad yessishel lumuṛ, ad d-ildi tiwwura. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ argaz-agi gar ifassen-ik, gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, si Bgayet, a Sidi Ṛebbi, i yellan di lɣerba, di Kanada, a Sidi Ṛebbi, mazal tawacult-ines ur teddukel ara. Ad k-in-ttẓallaɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tekkseḍ ayen yellan d aɣilif, ad tekkseḍ ama d l'angoisse, ama d atqellaq. A Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ yewɛer, a Sidi Ṛebbi, lfiraq yewɛer, ma yella, a Sidi Ṛebbi, tawacult tebḍa, ma yella tawacult, a Sidi Ṛebbi, ur teddukel ara. Mais a Baba Ṛebbi, d kečč i yeldin tiwwura, d kečč ara d-yeldin pour le regroupement-agi familial, ama d tameṭṭut-is, ama d ugur-agi sɛan deg yelli-tsen, a Sidi Ṛebbi, i wakken arraw-nsen ur ttafen ara aɣbel, meɛna a Baba Ṛebbi ad tezdiḍ tawacult-agi, ad telliḍ s lɛejlan tiwwura zdat-sen, i wakken ad ddaklen, ad ten-tezdiḍ, a Sidi Ṛebbi, i wakken tawacult-agi ad teddakel i tikkelt nniḍen. Barek a Baba Ṛebbi ɣef tudert-nsen, barek lḥayat-nsen. Ad k-in-ttẓallaɣ ɣef kra n wid yellan di lɣerba, qui ont besoin, Sidi Ṛebbi, d'être avec leur famille. Seigneur, Sidi Ṛebbi, nous te prions, Seigneur, de les toucher, de leur ouvrir les portes, ama d lekwaɣeḍ, ama d les papiers, Sidi Ṛebbi, ad tessishleḍ lumuṛ, ama d ixxamen, Sidi Ṛebbi, neɣ d ttawilat i ilaqen pour ce regroupement familial, au nom du Seigneur Jésus. Amen. Sonia, pour prier pour mon fils, il a 10 ans, il fait pipi au lit, que Dieu vous bénisse. Alléluia, nẓall ɣef uqcic-agi, tenna-yak yesselxas dima usu-ines, akka dima, 10 snin. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ad k-in-nawi aqcic-agi, newwi-t-in ɣer lɛerc n nniɛma-inek tameddit-agi, d kečč i yeẓran ugur-ines, kečč i yeẓran liḥala-ines, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, i wakken ad t-id-tennaleḍ, i wakken, a Baba Ṛebbi, aman n tasa-agi, a Sidi Ṛebbi, kkes lxas usu-ines, Sidi Ṛebbi, ad ḥebsen. Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ẓur-it-id, a Sidi Ṛebbi, sḥellu ɣef uqcic-agi. A Baba Ṛebbi, burek-aɣ tudert-is, burek-aɣ ṣṣeḥḥa-ines, burek-aɣ tawacult-nsen. A Sidi Ṛebbi, ayen yellan d aṭṭan, ayen yellan d lehlak, ad iṛuḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di lḥayat-is. Sers afus-ik s ccfa, sḥellu ɣef uqcic-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Bonjour, Karim Habi. Donc, serviteur de Dieu, merci de prier pour moi. J'ai un bouton à côté de mon œil. Il me fait de la douleur. Que Dieu vous bénisse. Yesɛa taɛeqquct akka, neɣ taɛeqqayt akka rrif n wallen-is. Nekk yetteqraḥ-iyi, ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, Sidi Ṛebbi, ṣṣeḥḥa n gma-tneɣ. Ẓẓuleɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, ɣef tudert-is, a Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in ɣef le bouton-agi i yesɛa, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, i wakken ad d-tawiḍ ccfa, i wakken ad d-tawiḍ ḥellu ɣef urgaz-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D kečč ara s-ikksen, a Baba Ṛebbi, aṭṭan-agi, ara s-ikksen lqerḥ-agi, d kečč ara yessefsin, a Sidi Ṛebbi, le bouton-agi i yesɛa, i yettidir rrif n wallen-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Burek-aɣ, a Baba Ṛebbi, Karim Ḥabi akked twacult-ines, burek-aɣ ṣṣeḥḥa-ines, burek-aɣ tudert-is s lekmal-is, axeddim-ines, tawacult-ines, ṣṣeḥḥa-inek, a Baba Ṛebbi, ad d-ters fell-as, ad yili en parfaite et bonne santé. Je le bénis, je bénis sa santé au nom du puissant Seigneur Jésus-Christ. Amen. Donc, Tafat, Miludi Tafat, donc, wetma-tneɣ-agi i d-yuran Teslam ccna, donc, kul ass ttḥemmideɣ, rennuɣ Sidi Ṛebbi ɣef ddemma-nwen, ttadreɣ-ken-id dayem di tẓallit i wakken Illu Sidna Ɛisa Lmasiḥ yellan d bab n tmanegt, a wen-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen, d tamusni n lefhama swayes ara tissinem akken ilaq, a wen-ildi leɛqel, tamusni n lefhama swayes ara tissinem akk, a wen-ildi leɛqel i wakken ad tfehmem d acu d usirem i wen-d-issawel, d acu n lbarakat timeqqranin i ihegga i win yumnen yis. Ad twalim tazmert-is tameqqrant i d-ibeggen i nekni s wid yumnen yis, tazmert-nni i d-ibeggen Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yeḥya si gar lmeytin. Ad kem-ibarek Ṛebbi a wetma, c'est un encouragement i waytmaten d taysetmatin. Ṛebbi ad kem-ibarek, tanemmirt ɣef tẓallit-nwen, tanemmirt, neḥwaǧ akka ttẓallat fell-aneɣ ula d nekni akken nettẓalla fell-awen. Donc, Jack, il écrit: pour moi aussi, j'arrive pas à concentrer pour mes études, concentrer, et la protection de ma famille et subvenir à leurs besoins. Baba Ṛebbi, sers afus-ik ɣef la protection, Baba Ṛebbi, n twacult n gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad s-d-ifken, ad s-ikksen aɣilif, thedden. A Baba Ṛebbi, ad tbarkeḍ les études-agi, leqraya-agi i yettkemmil, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, senni kulci. D kečč, a Baba Ṛebbi, d-innan ur ttḥebbiret ara ɣef d acu ara telsem neɣ acu ara teswem. A Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik ay tella twacult-ines. D kečč, tu vas subvenir à leurs besoins, i wakken ur ten-ittxaṣṣa wacemma, i wakken ur ten-ittxaṣṣa ama d leḥnana, ama d aṣurdi, ama d ayen nniḍen, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ldi-d lemxazen-inek n igenwan ɣef twacult-ines, la protection, ama ɣef tmeṭṭut-is d warraw-nsen i yellan, a Baba Ṛebbi, actuellement di tmurt, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Walid Assirem, bonsoir, j'espère que vous allez bien. Je veux te demander de faire une prière pour moi, pour avoir des enfants. Merci beaucoup, je te souhaite une bonne soirée. On va prier pour Walid Assirem qui n'a pas d'enfant, afin que le Seigneur lui donne, afin que le Seigneur ouvre, afin ses portes, akka, Sidi Ṛebbi, kra n win yurǧan ɣur-s, kra n win yessarmen deg-s, c'est un Dieu de miracle. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, Sidi Ṛebbi, Walid, Sidi Ṛebbi, actuellement, Sidi Ṛebbi, i yuḥwaǧen, yessuter taẓallit ɣef ur yesɛi ara dderya. Ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, rẓiɣ ṛṛuḥ n tɛiqer di tudert-is, quel que soit le problème i yesɛa. A Sidi Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad t-ibarken, d kečč ara yeldin tiwwura, i wakken ad d-tili tudert di lḥayat-is, ama d netta, ama d tameṭṭut-is. A Sidi Ṛebbi, rzeq-in-id, sferḥ-in-id deg ussan i d-iteddun, a Sidi Ṛebbi, ad nefreḥ akked-sen. A Sidi Ṛebbi, dderya d tukci sɣur-k. A Baba Ṛebbi, efk-asen, a Sidi Ṛebbi, tazmert, efk-asen lǧehd, ldi-d tiwwura i wakken ad ṭṭfen la bénédiction-agi, i wakken ad sɛun dderya, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Dalila Slimani, priez pour ma fille Mariam, elle a une fracture. Donc, tesɛa taruẓi terreẓ. Donc, yelli-s Mariam, ad d-isers Ṛebbi afus-is. A baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in yelli-s n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, Dalila, Sidi Ṛebbi, Slimani, qui a une, Mariam, i yesɛan, a baba Ṛebbi, une fracture, a Sidi Ṛebbi, d kečč ay Ameɣlal ara s-d-ifken ḥellu i teqcict-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, wakken d kečč ara s-d-ifken, a baba Ṛebbi, tazmert, wakken ad d-teffeɣ, ad s-d-terreḍ akk les facultés-ines, ama iɣsan-is, ama taruẓi-agi terreẓ akka, a Sidi Ṛebbi, d kečč a Sidi Ṛebbi ad s-d-ifken rétablissement s lɛejlan. Je bénis, a Sidi Ṛebbi, yelli-s Mariam, a baba Ṛebbi, d kečč ara tt-id-issufɣen si la crise-agi, neɣ si lehlak-agi i tettidir, neɣ si truẓi-agi terreẓ akka, ad s-d-terreḍ akk les facultés-ines physiques, a Sidi Ṛebbi, i wakken ur yettili ara lɛib, ur yettili ara deg iɣsan-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ma baba Ṛebbi ad tili en parfaite et bonne santé. Amen. Alléluia. Abrid n leslak, bɣiɣ ad tẓallem ɣef dderya, Ṛebbi ad d-yeldi tiwwura s yisem n Lmasiḥ. Ad t-id-yeldi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D wagi i d asirem. Aṭas i nwala n waytmaten ur sɛan ara dderya, Ṛebbi irẓeq-iten-id. Akka, wagi d Ṛebbi s i nettamen. La dernière fois tsawel-d yiwet waytmaten-nneɣ, 14 ans, aytmaten, 14 ans, ur tesɛi ara dderya. Tefka-d taẓallit, nẓul dagi di live, même pas waḥed 15 jours-agi neɣ un mois-agi-nni. Donc, tessawel-aɣ-id, tenna-ak: "Merci Seigneur, attan s tadist i tella." 14 ans, vous imaginez, hein? 14 sna, mais Ṛebbi yesɛa iswi, yesɛa akka tifrat akka iɣeblan-nneɣ. Ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A wetma, ma tettwaliḍ di lewqat-agi, sers afus-im, ad neẓẓal. A baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef wetma-tneɣ, a baba Ṛebbi, ɣef ugur-agi tesɛa, ur tesɛi ara dderya. Ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, dderya sɣur-k. A baba Ṛebbi, akken yebɣu yili le blocage yellan di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef tudert di lḥayat n wetma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, kečč i yeẓran aɣbel n wetma, kečč i yeẓran ugur-agi i tesɛa, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A baba Ṛebbi, tessneḍ-tt, a Sidi Ṛebbi, teẓriḍ anda yella wugur, teẓriḍ anda yella uɣbel. A baba Ṛebbi, je proclame tudert, je proclame, a Sidi Ṛebbi, la bénédiction-agi, dderya, i tudert di lḥayat n wetma-tneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, tout pacte, Sidi Ṛebbi, ayen akk yellan d le pacte neɣ ddeɛwessu di tudert-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ ayen yellan d le blocage, ayen yellan d ssebba n wayen iblokin, a baba Ṛebbi, ahat d ddnub, neɣ Sidi Ṛebbi, akken yebɣu yili, a Sidi Ṛebbi, neɣ d lwert, a Sidi Ṛebbi, ssefsex-it s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, ldi tawwurt i wetma-tneɣ, i tudert-is, i lḥayat-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad teṭṭef lbaraka-agi, ad teṭṭef lbaraka-agi n Sidi Ṛebbi, lbaraka-agi n wegrud, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i tudert-inem. Je proclame tudert di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Nassira Boudra, bonsoir mes frères et sœurs, s'il vous plaît pour moi, pour faire une bonne décision dans la volonté de Dieu. Depuis 2012, que j'ai terminé les études pour l'enseignement, tekfa leqraya-ines, il n'y avait pas de poste et maintenant que je suis en train de faire la formation de paramédical, ils m'ont appelé à l'enseignement pour un poste vacant. Je ne sais pas quoi faire. Nekk ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ. Ad nẓall, Sidi Ṛebbi va te guider, a wetma, Ṛebbi il va te donner une direction, akka, pour wakken Sidi Ṛebbi ad teṭṭfeḍ une décision ilaqen, akka Ṛebbi ad d-isers afus-is, que sa volonté soit faite. A baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in wetma-tneɣ, ay Ameɣlal, i s-d-ifkan, a Sidi Ṛebbi, tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef leqraya-ines, a Baba Ṛebbi, leqraya d tukci sɣur-k ɣef lefhama, ɣef les études-agi tekfa. Depuis 2012, a Sidi Ṛebbi, tekfa leqraya-ines. Di lawan-nni, a Sidi Ṛebbi, ur tesɛi ara un poste, a Sidi Ṛebbi, texdem la formation, Sidi Ṛebbi, tura ssawlen-as-id i wakken, a Baba Ṛebbi, ar uxeddim. A Baba Ṛebbi, que ta volonté soit faite. Sidi Ṛebbi, d kečč ara tt-iwellhen i wakken ad teṭṭef une décision ilaqen, i wakken, a Baba Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, ad telliḍ tiwwura zdat-s di tudert-is, di lḥayat-ines, ay Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akken nettẓalla i wakken vraiment ad teddirijiḍ les pas-ines, i wakken la direction, a Sidi Ṛebbi, sɣur-k. A Baba Ṛebbi, ad teldiḍ tiwwura, ama d les projets-ines, ama d leqraya-ines, ama d axeddim-agi-ines, a Sidi Ṛebbi, ad s-d-teldi tewwurt, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad testabilizi iman-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Donc, ad neṭṭef un dernier sujet de prière parce que ilaq ad nekfu, axaṭer nselḥeq-d ɣer taggara. Donc, abrid n tala, priez pour moi, je souffre de la sciatique. Tesɛa, donc, yesɛa un sciatique, abrid n tala, donc ad nessuter Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef abrid n tala, Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yesɛan la sciatique dans sa vie, Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef la sciatique-agi, neɣ ɣef l'arthrose-agi di lewqat-agi, Sidi Ṛebbi, ɣef uguren i d-yettidir, Sidi Ṛebbi, kečč i yessnen argaz-agi neɣ tameṭṭut-agi, Sidi Ṛebbi ɛzizen, teẓriḍ liḥala-ines, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad s-d-yawin ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken la sciatique-agi, i wakken tazmert-agi n waṭṭan ad terreẓ, a Sidi Ṛebbi, di tudert-is, di lḥayat-is. Je proclame ḥellu i tudert-is ɣef kra n win yesɛan la sciatique neɣ yesɛan l'arthrose di lewqat-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Anne-Marie Langlette, exauce mon Dieu pour tes enfants, Rémy à ton serviteur, Mohamed Mokran, dont il a la chance à son tour, comme lui persécuté, au nom du Seigneur Jésus. Love, merci d'agir en leur faveur et de les protéger dans sa mission et toutes les demandes de mes frères et sœurs, que ton pasteur réception soit exaucée dans le besoin, que ta main de santé soit sur eux, sur elles, pour ta gloire seule, mon Dieu. Dieu guérit. Alléluia. Amen. Merci, ma sœur Marie Langlette. Merci beaucoup. Merci pour tes prières. Que le Seigneur exauce les prières de nos frères et sœurs. Certainement, notre Seigneur va entendre nos gémissements, nos prières. Certainement, le Seigneur va bénir, va ouvrir ses portes. Merci Seigneur. Alléluia. Merci, merci ma sœur. Soyez bénie. Alléluia. Ad ken-ǧǧeɣ akka s ccna-agi, newweḍ-d ar taggara, ay atmaten taysetmatin n live n wass-agi. Akka ad ken-ǧǧeɣ di taggara, ad nsel ccna-agi-nni. Ad ken-ǧǧeɣ s yisem, s lehna n Sidi Ṛebbi. Akka, c'est une journée de jeûne et prière, wid izemren akka ad partajin, partajit. Akka ad ken-ǧǧeɣ ccna-agi, akka i d-iqqaren: sɛiɣ Ṛebbi d Ameɣlal, yezmer i kulci. Alléluia. leflan. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi aneblan, sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi anezmar, ameɣlal yezmer i kulci. Illu-iw ameqqran, tamuɣli-w ar ɣur-k, ay aḥnin ay aneslam, d ttkal-iw fell-ak, asirem-iw ar ɣur-k, d kečč kan i d amsellek. Aql-iyi-n zdat-k, tarwiḥt-iw tessaram. Umneɣ nedheɣ yes-k, Illu-iw ay anezmar, sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Yezmer, yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Yezmer, yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar. Ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. D anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. D anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar. Ameɣlal yezmer i kulci. Keččini d leɛmer-iw, ɣer tama-k steɛfayeɣ. Fecleɣ kečč d lǧehd-iw, yid-k ma ad qqimeɣ. Dima treffdeḍ-iyi am lbaz i ttafgeɣ. Amecwar n tudert-iw, yid-k ad t-kemmleɣ. Ur zdin ur ttasiɣ, seg-k ma ttmuquleɣ. Keččini d tezmert-iw, yella acḥal i k-ḥemmleɣ. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan, sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan, sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. D anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. D anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi aneblan. Sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, d ameɣlal yezmer i kulci. yezmer, yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal, sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi aneblal, sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal. Sɛiɣ Ṛebbi anezmar, d ameɣlal yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal, d anezmar yezmer i kulci. Sɛiɣ Ṛebbi aneblal, sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi aneblal, sɛiɣ Ṛebbi ameɣlal, sɛiɣ Ṛebbi anezmar, d ameɣlal yezmer i kulci. Nekkini aql-i nekkini.